Ukuziphilisa ke kuza ngendlela ngoku sizake sinqole nomnumzana uMolo okhona apha elwandle onesishini lakhe le-gym sive into ba waliqala kanjani yaye injongo zakhe ziphi na. Mnumzana uMolo masikwamkele ku Cape Town TV. Ndiyabulisa. Khawusichazele wayiqala kanjani le gym? Ngonyaka ka1990 2007 bendisawuqelenga kwisikolo salapha ekuhlaleni ikhanye lwethu. Ndithe xa nijonga uba bendingumuntu odlala ibhola umthetho wami ndiyeke phaa ko-2005. So ndithe phakathi kwezinye izinto ke ndiye ndaziqaphela ndafumana into yoba idemand iphezulu kwicala lesport kwaye ke kuyafuneka into yoba senze zonke izinto ezi-creative ezawubangelwa abantu bahlale sibakhuphe kwinto enjenge-crime nezinye izinto. So ndiye ndadicayida ke into yoba ndivule nje ijimanyana endiyiqale kwikonteyina esencinci ngelo xesha. Ekuye kwathi ke kulo nyaka uphelileyo phaa ngoJuni July ndayi-extenda ke yanobukhulu obungangaka. Yonke ke imali endiyisebenzisile apha iphuma kum epokothini. Injongo yam njengoba senditshilo ayikho kuba mhlawumbi uthi hayi ikakhulu ndijonge phaa kwibhizinesi ndizama nje uphuhlisa noba sikhuphe abantwana kwizinto ezingafanelekanga sibazise kwisport kwenzela uba bazolandela amakhono abafuna ukulandela ekukhuleni kwabo. So okwangoku ke imali esiyitshaja usukela ngo-2007 kuzotsho ngoku iseyila 50 rand ime kwindawo enye. Kangako. Amalungu apha abazayo ungathi bangapha abantu abazayo apha? Inani labantu abajimayo apha ndingathi sinabo siyazi uba zii-members fully. Bakhona kamamane befika athi mhlawumbe ukubethakala kunyamezelweni okanye kuphela kwendawo yengxelengo aphinde aphume. Kodwa inani esime kulo lipha ku-90 labantu abajima apha. Ungangabaqapheli wena amaxesha alapha njengoba kuhlala kuvuliwe usuka phaa u-8 uyovala ngo-10 ebusuku. So ungangaqapheli mhlawumbe ubone ingathi abantu abekho kanti apha kuhlale kuvulwe njengoba ndisitsho. So bangena bephuma ke imini yonke phakathi evekini nange-weekend kuyafana nje njengoba ubona nawe usenzeka. Iphupha lakho ngale gym yakho lintoni elikhulu apha elwandle? Ngendlela ke okwangoku eseliqhube ngalo. Xa ndisithi ndifuna mhlambi ujonga phambili masithi le nto ngathi ngamanye amagama yi-10 year plan yam. Ndingathi kwilixa elizayo ndirhalela into yoba ndiyi-extende ndiyenze ibe yindawo enkulu ukuze kuthi ke ngoku kuvuleleke uba uyawuqaphela into yoba inani labantu abangoomama lithande uba mbalwa kanti nabantwana abafumani. Nazona ii-machines ezizamuncitsana nabantu kwiinto ezinjalo kodwa okwangoku ndisabethakala financial ukuba ndizama uncedisa kwiinto ezinjalo. Kodwa iphupha lam wena uba umasipala siqhubisana kakuhle kuba ndiyi-extende even if ndiyenza i-double story ukuze ndi-accommodate uba abantu abangoomama bafuna ukwenza ukuza uyaqaphela into yoba kumaxesha emva ko-6 ubheka phambili baye bachaneke uba mhlawumbi omnye ufuna ujonga nabantwana. Sendivule igumbi apho abantwana bazawugcinwa khona ukuze ke ngoku ndiyabe ndivulela amathuba emsebenzi nakubantu abangoomama abakhoyo apha ekuhlaleni. Then kubekho loo nto kuthiwa yi-after care ke ngelwimi lwasemzini. Mnumzana uMolo masibulele kakhulu sithembe into yoba eneneni inkxaso ungayifumana mhlawumbi nakoosomashishini bakuncede kweli phulo lihle kangaka. Ndiyabulela ngexesha lenu ndiyathembisa nam uba ndiyindoda noko engakhawuleziyo unikezela ndizawulithatha ndilise phambili. Inkosi kakhulu. Ndibulela kakhulu nawe. Ukanti ke lo besincokola naye ngumnumzana uMolo nongumnukazi weli shishini igym le. Lona lingakhangeleka liselincinci ngokodwa kuyabonakala uba iphupha lona likhulu yaye liyawenza umsebenzi kuba abantu bayeza bafumane ukuba bakwazi ukuzilolonga benze imithambo njalo ngexesha akwazi ukwenza ngalo. Ngoko ke uba ngaba ulapha elwandle okanye ulapha estrand nokuba undawoni na ungakwazi ufikelela apha ukuze uzigcine usempilweni.